Хъысмӕт адӕймаг цӕмӕ нӕ сарӕхса ӕмӕ цы нӕ базона ацы зӕххыл, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмӕй ницы ис. Ӕрмӕст адӕймаг нӕ зоны, цы уыдзӕн йӕ сомбон, цы йын ӕрцӕттӕ кодта йӕ хъысмӕт, цавӕр зындзинӕдты сӕрты йӕ бахъӕудзӕн ахизын. Джызӕлы кадджындӕртӕй иу, Танхълаты Жоркӕйы хӕстон хабӕртты чи зоны, уыдон абон дӕр дис кӕнынц, йӕ хъысмӕт куыд рауад, ууыл. Абон, кӕд Жоркӕ не хсӕн нал ис, уӕддӕр зарӕджы баззад йӕ ном. Зарӕгмӕ фӕстӕдӕр байхъусдзыстӕм, ныр та уал кӕй номыл арӕзт ӕрцыд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ ныхас. Танхълаты Темырболаты фырт Жоркӕ райгуырд 1910 азы Джызӕлы. Уыд зӕрдӕргъӕвд, ӕргомзӕрдӕ лӕппу. Йӕ райгуырӕн хъӕуы уындӕй йӕ зӕрдӕ рухс кодта. Арӕх-иу Танхълаты кӕстӕртӕ иннӕ сывӕллӕттимӕ зылдысты хъӕуы алыварс. Сӕ сабийы бонтӕ ӕрвыстой ӕрдзы хъӕбысы. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ-иу Джызӕлы сӕрмӕ арвыл хӕдтӕхӕг куы фӕзынд, уӕд-иу сӕм гыццыл Жоркӕ кӕсыныл фӕцис. Тӕхуды, искуы ӕз дӕр афтӕ куы тӕхин, йӕхимидӕг-иу арф ахъуыды кодта лӕппу. Хӕдтӕхӕгмӕ-иу йӕ къух тилын райдыдта, кӕд мӕм тӕхӕг фенид, зӕгъгӕ. Хъӕуы астӕуккаг скъолайы фӕстӕ Жоркӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Алагиры хъӕууон хӕдзарадон техникуммӕ. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕци, фӕлӕ йе стыр бӕллиц уӕддӕр уыд тӕхӕг суӕвын. Ӕмӕ хъӕуккаг лӕппу ӕдзух цы хорздзинадмӕ бӕллыд, уый 1936 азы йӕ къухы бафтыд, каст фӕци Севастополы хӕстон авиацион училище ӕмӕ сси тӕхӕг. 1939 аз Дывӕлтӕр базырджын, дыууӕ бадӕнджын хӕдтӕхӕгӕн йӕ мотор скуыста, йӕ бынатӕй фенкъуыстис, цъӕх науыл иудзӕвгар йӕ цӕлхытыл атылд ӕмӕ зӕххӕй фӕхицӕн. Йӕхи дзӕвгар уӕлӕмӕ куы систа, уӕд тӕхджыты фӕткмӕ гӕсгӕ аэродромы алыварс иу зылд ӕркодта ӕмӕ дарддӕр ӕфсӕнбазыр машинӕ ауагъта гӕмӕх хӕхты астӕуты. Чысыл ма уӕлдӕр, ӕмӕ йыл цъитийы уазал уӕнгроггӕнӕг уддзӕф сӕмбӕлдзӕн. Инструкторы арӕхстджын къухты амындӕй хӕдтӕхӕг ӕдӕрсгӕ фӕцӕуы йӕ бынатмӕ. Жоркӕйӕн Йӕ зӕрдӕ цинӕй байдзаг. Эх, ӕвӕдза, йӕхицӕй амондджындӕр никӕй схонид ныр. Сӕххӕст йӕ рагбонты бӕллиц ӕмӕ йӕхимӕ кастис хӕххон цӕргӕсы хуызӕн. 1939 азы йӕ арвыстой горӕт Ржевы уӕззау бомбӕтӕ ӕппарӕг тӕхджыты полкмӕ. Уый фӕстӕ та горӕт Калининмӕ. Хорз цыдис йӕ службӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ къухы бафтыд уӕлдӕфы 1600 сахаты бӕрц фӕтӕхын. Ӕмӕ кӕд дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕма службӕ кодта, уӕддӕр ын полчы ӕрыгон тӕхджытӕ ахуыр кодтой йӕ фӕлтӕрддзинадыл. Йӕ арӕхстдзинад, йӕ хорз службӕйы тыххӕй йын полчы командир зӕрдӕ бавӕрдта отпуск раттынӕй. Цин кодта Жоркӕ. Ма тыхсут, мӕ бинонтӕ, тагъд кӕрӕдзийы фендзыстӕм. Фӕлӕ йӕ фыстӕг Ирыстонмӕ нӕма схӕццӕ, афтӕмӕй райдыдта Финляндиимӕ хӕст. уӕлдӕфон тохты ноджы тынгдӕр рабӕрӕг сты ирон лӕппуйы ныфс, хӕрзарӕхст ӕмӕ йӕ лӕгдзинад. Иу бон та йӕ хӕстон хӕс сӕххӕст кодта ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхт йӕ аэродроммӕ. Фӕлӕ ӕваст цыдӕр кодта йӕ хӕдтӕхӕг ӕмӕ сау пиллон калгӕ сау хъӕдмӕ ӕрхаудта. Йӕ уд бӕргӕ аирвӕзт, фӕлӕ бахауд уацары финаг хӕстонтӕм. Фӕстӕдӕр райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Стырдӕр зынтӕ ӕмӕ тухитӕ та уӕд бавзӕрста Жоркӕ. Кӕм уазал, кӕм стонгӕй ӕрвыста йӕ бонтӕ. Жоркӕйӕн ма уыд ӕртӕ фсымӕры: Кахарман, Петр ӕмӕ Алихан. Фыдыбӕсты Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд ӕфсымӕртӕ дӕр фыццӕгтимӕ ацыдысты райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау тохмӕ. Кахарман ӕмӕ Петр нал сыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Сӕ кӕстӕр хъӕбатыр Алихан та Финляндийы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ Апоны хӕсты архайӕг тынг ӕхсарджынӕй равдыста йӕхи тохы быдырты. Сси булкъон, фӕстӕдӕр ын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн бирӕ хӕрзиуджытӕ. Нӕ Иры зӕхмӕ фарнамондимӕ рцыд Хуыцауӕй, гъей! Хистӕр нӕм буц у, хистӕр нӕм буц у, кӕстӕр ӕгъдауӕй, гъей! Хистӕр нӕм буц у, хистӕр нӕм буц у, кӕстӕр ӕгъдауӕй, гъей! Жоркӕтӕ махӕн нӕ буц хистӕр у, мӕ хорз ӕмгӕрттӕ, гъей! Ныр дӕр ма риссынц фӕллад хӕстоны зӕронд хъӕдгӕмттӕ, гъей! Ныр дӕр ма риссынц фӕллад хӕстоны зӕронд хъӕдгӕмттӕ, гъей! Хъӕбатыр тӕхӕг райгуырӕн бӕстӕ цы уарзтӕй уарзта, гъей! Карз тохы заман ирон лӕджы ном кадджынӕй хаста, гъей! Карз тохы заман ирон лӕджы ном кадджынӕй хаста, гъей! Тыхсгӕ ма кӕнут, мӕ бирӕ хотӕ, фыста сӕхимӕ, гъей! Ӕз уӕм зындзынӕн иу амондджын бон уӕлахизимӕ, гъей! Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст фӕци, уӕддӕр Танхълаты Георги Жоркӕйы хабар нӕма уыд. Зӕронд мад ӕмӕ фыд ын ӕгас ӕнхъӕл нал уыдысты, мардыл ӕй банымадтой. Ӕхсӕз азы йыл сӕ судзгӕ цӕссыг фӕкалдтой, стӕй йын уӕлмӕрдты афтид ингӕныл хъӕдын цырт ныссагътой. Хъӕбатыр тӕхӕг фидӕнмӕ касти, хуыздӕр ӕнхъӕлмӕ, гъей! Йӕ хӕдтӕхӕгыл сау нӕмыг сӕмбӕлд сау хъӕды сӕрмӕ, гъей! Йӕ хӕдтӕхӕгыл сау нӕмыг сӕмбӕлд сау хъӕды сӕрмӕ, гъей! Хӕрзбон, дадинка, йӕ рухс фӕндтӕй дӕ дӕ фырт фӕсайдта, гъей! Судзгӕ хӕдтӕхӕг, сау пилон калгӕ, сау зӕхмӕ хаудта, гъей. Судзгӕ хӕдтӕхӕг, сау пилон калгӕ, сау зӕхмӕ хаудта, гъей. Ныййарӕг мад ма афтӕ бадзурынц, сӕркъул фӕлмастӕй, гъей. Мӕнӕ, дам, зӕгъы, сау хабар рӕсугъд, судзгӕ сау хӕстӕй, гъей. Мӕнӕ, дам, зӕгъы, сау хабар рӕсугъд, судзгӕ сау хӕстӕй, гъей. Ӕнкъард хъӕубӕстӕ сӕ хорз кӕстӕрӕн рухсаг у загътой. Хъӕдӕй концертӕн уӕлмӕрдты кӕрон хибар ныссагътой. Фӕлӕ Жоркӕйы амонд разынд адзалы тыхджындӕр. Цӕфтимӕ ӕмӕ буары сӕгътытимӕ уацары фӕци Финляндийы цалдӕр мӕйы. Фӕстӕдӕр ма йемӕ нӕхи хӕстонтӕй уацары чи уыди, уыдонимӕ сӕ сырхӕфсӕддонтӕ баивтой финнаг уацайрӕгтыл. Фӕзынӕгӕй цыхцырӕгмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ рауад йӕ хъуыддаг джызӕйлаг цардбӕллон лӕппуйӕн. Зылын тӕрхон кӕмӕн рахастой, уыцы адӕмимӕ цалдӕр азы арвыста Жоркӕ дӕр. Ӕрмӕстдӕр 1946 азы куы сбӕлвырд сты хъуыддӕгтӕ, уӕд Жоркӕйӕн дӕр фесты йӕ хӕстон хъизӕмӕрттӕ. Фӕллад хӕстон сӕрӕгасӕй сӕмбӕлд йӕ райгуырӕн хӕдзарыл. Джызӕлы стыр хъӕубӕстыл атахт цины хабар. Фӕлӕ залӕй Жоркӕйы амонд тыхджындӕр разынд, гъей! Йӕ царды рухс хур ныгуылын арвӕй фӕстӕмӕ разылд, гъей! Йӕ царды рухс хур ныгуылын арвӕй фӕстӕмӕ разылд, гъей! Иу сӕумӕрайсом фӕлмӕцыд хӕстон сӕ кӕртмӕ бахызт. Эй, хӕдзар! Эй, хӕдзар, зӕгъгӕ, тынг зонгӕ хъӕлӕс мидӕмӕ байхъуыст. Эй, хӕдзар, зӕгъгӕ, тынг зонгӕ хъӕлӕс мидӕмӕ байхъуыст. Зонгӕ хъӕлӕс ма йӕ иунӕг хойыл базыртӕ базад. Ныййарӕг мад та уаты къӕсӕрыл сагъдауӕй баззад. Ныййарӕг мад та уаты къӕсӕрыл сагъдауӕй баззад. Диссаг ӕмӕ бисон цы хур мыл ракаст, мӕнӕ чысылы Йӕхицӕн зӕгъы йӕ цины цӕссыг, ӕваст нызгъӕлы. Жоркӕ йе мгӕрттӕй цалдӕримӕ ныццыдис уӕлмӕрдтӕм. Джихӕй бирӕ фӕкастис афтид ингӕнмӕ. Стӕй сласта зӕххӕй йӕ цырт. Схаста йӕ сӕхимӕ ӕмӕ йе стыр куывды бон ӕхсидгӕ цуайнаджы бын арты басыгъта. Уӕдӕй нырмӕ кӕд бирӕ азтӕ рацыд, уӕддӕр йӕ буц хистӕрӕн зарӕгӕй ӕгъдау скодта Жоркӕйӕн йе мхъӕуккаг, хӕдахуыр композитор Моргуаты Эльбрус. Ныхӕстӕ зарӕгӕн ныффыста Ирыстоны адӕмон поэт Чеджемты Ӕхсар. Зарӕджы райгуырдыл уӕлдай цин кодта Жоркӕйы лӕппутӕй иу Алыксандр. Хъыгагӕн, уый цалдӕр азы размӕ уӕззау низ не хсӕнӕй ахаста, фӕлӕ йӕ руаджы йӕ фӕллад хӕстон фыды зарӕг цӕрдзӕн ӕнустӕм. Хъӕбатыр тӕхӕг райгуырӕн бӕстӕ цы уарзтӕй уарзта, карз тохы заман ирон лӕджы ном кадджынӕй хаста. Йе стӕй йын загътой сӕрыс зӕрдӕты. Цы хъыг, цы маст и, гъей! Жорка уӕлмӕрдты афтид ингӕнмӕ бирӕ фӕкасти, гъей! Жорка уӕлмӕрдты афтид ингӕнмӕ бирӕ фӕкасти, гъей! Фӕллад хӕстон лӕг сау зӕххы риуӕй йӕ цырт сласта, гъей! Йӕ куывды бонӕй арты судзынмӕ сӕхимӕ схаста, гъей! Йӕ